Λοιπόν, ελπίζω να μ' ακούτε. Κάνω ένα μικρό τεστ έτσι στην κάμερα γιατί είναι καινούργια. Δεν ξέρω πώς... από την άλλη βλέπω ότι τα γραφικά δεν είναι και πάρα πολύ καλά στο θέμα του YouTube. Δεν ξέρω αν το κάνουμε στο Twitch μετά. Μέχρι να ξεκινήσει να μπαίνει κόσμος, πάμε να φτιάξουμε καφέ και ερχόμαστε. Δεν ξέρω πώς... από την άλλη βλέπω τα γραφικά δεν είναι και πάρα πολύ καλά στο θέμα του YouTube. Δεν ξέρω αν το κάνουμε στο Twitch μετά. Μέχρι να ξεκινήσει να μπαίνει κόσμος στο θέμα του YouTube. Δεν ξέρω αν το κάνουμε στο Twitch μετά. Επιστρέψαμε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Λοιπόν, για να πούμε πέντε πράγματα πριν ξεκινήσουμε για τα καλά. Πρέπει να πούμε ότι στριμάρουμε κατευθείαν από το PlayStation. Έτσι, δεν χρησιμοποιούμε κάποιον υπολογιστή, OBS και τα λοιπά που βλέπω από επαγγελματίες YouTubers. Ο λόγος που το κάνουμε αυτό, μισό λεπτό, γιατί μάλλον θα χρειαστεί να χρησιμοποιήσω ακουστικά. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, ο λόγος που το κάνω αυτό, διότι δεν έχω καλό υπολογιστή για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν γραφικά και ιστορίες και OBS και XSplit και όλα αυτά τα υπέροχα προγράμματα τα οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για live streaming. Στριμάρω κατευθείαν από το PlayStation. Είναι η πρώτη μέρα που αγόρασα την κάμερα, οπότε δεν ξέρω και πάρα πολλές λειτουργίες της και τι δυνατότητες έχει, αλλά σε ένα έτσι πρόχειρο σετάρισμα που έκανα είδα ότι έχει αρκετές. Αυτό που βλέπετε εσείς στην κάμερα είναι το μισό της δυνατότητας που έχει κάμερα. Δηλαδή, έχει κάποιες ρυθμίσεις οποίες μπορείς να κόψεις το γύρω-γύρω, είτε ακόμα και να βάλεις green screen και να φαίνεσαι μόνο εσύ που κινείσαι και κανένας άλλος τριγύρω. Μπορείς να βάλεις από πίσω ό,τι θέλεις. Μπορεί να βάλεις κυκλάκια, μπορεί να βάλεις διάφορα, ακόμα και να βγάλεις τα comments και να φαίνεται μόνο η κάμερα. Αλλά ο λόγος που άφησα να φαίνονται τα comments δεν είναι μόνο γιατί θέλω να βλέπω τα comments σας. Ο λόγος που άφησα τα comments είναι γιατί δεν θέλω να χαλάσει το παιχνίδι και μήπως δείξει κάτι το οποίο
που πρέπει να δούμε, τέλος πάντων. Για να δείτε επαγγελματικές δουλειές, σας συμβουλεύω να επισκεφτείτε κανάλια όπως είναι του Zoc, όπως είναι του 2J, Eternity, Unboxholics. Υπάρχουν πάρα πολύ καλοί YouTubers στην Ελλάδα, λίγοι αλλά καλοί, και το Game World φυσικά, το οποίο βγάζει αρκετά world. Συμβουλεύω από εκεί. Να πω ότι σήμερα είναι η εκπομπή χωρίς εκτόσεις στις 8 η ώρα με καλεσμένους στο 2002GR. Προς το παρόν, μέχρι να περάσει η ώρα και να φτάσουμε έτσι μέχρι τις 6 που θα την κάνουμε, παίζουμε λίγο Sherlock Holmes, Crimes and Punishment. Τώρα γιατί το παίζουμε αυτό? Το παίζουμε για το λόγο, γιατί μου βγάζει ρώσικα, ωραία. Το παίζουμε αυτό γιατί έχουμε το Assassin's Creed Syndicate εδώ, το οποίο το έχουν παίξει πάρα πολύ. Και δεν ήθελα να κάνω και εγώ το ίδιο. Το Assassin's Creed να το παίξουμε λίγο πιο μετά, αργότερα. Και δεν ξέρω αν το παίξω για από την αρχή, να το φωτίσω δηλαδή από την αρχή. Αλλά μέχρι τώρα για το Sherlock Holmes βλέπετε πάρα πολύ ωραία γραφικά. Και κανένας τουλάχιστον δεν έχω δει στο YouTube στην Ελλάδα δεν έχει παίξει το συγκεκριμένο παιχνίδι και λατρεύω το χαρακτήρα, το λατρεύω απλά. Και η ανάλυση, όπως βλέπω, της κάμερας του PlayStation είναι πάρα πολύ καλή. Είμαι πολύ ικανοποιημένος από αυτό. Αρχίζετε σιγά σιγά να γράφετε comments. Και ξεκινάμε. Κλασικός Holmes, όποτε βαριέται πυροβολεί ή απλά τηγανίζει μάτια, όσοι έχουν δει τη σειρά Sherlock. Is that you, Watson? Yes, of course it is. And you almost killed me. Nonsense. I was aiming for the vases. Blindfolded? Watson, quiet please. I'm trying to concentrate. Μ' αρέσει πολύ. Lestrade. What is it this time? He can see me. Well, here it is, and it's a good one, Mr. Holmes. A gentleman by the name of Peter Carey, also known as Black Peter, has been murdered. A sailor, most probably. What happened here? Oh, Mr. Holmes, how could you? It's the only exercise I've had all week. A grateful client from Limoges sent me a vase collection this morning. I couldn't think of a better use for it. You're out of your mind. I missed 4 out of 10. Given you were blindfolded, that was very good. Can I have a try? Am I the only sane one here? I suppose that Watson is right, Inspector. A little brainwork would be preferable now. Do please tell us more about Black Peter. Peter Carey, born in 1845 and 50 years old. An ambitious sort, he achieved much success in seal and whale hunting around Scandinavia. Retired in 1884 with a small fortune. He invested his money in a property called Woodman's Lee, near Forest Row in Sussex. It was where he lived for 6 years, and where he was found dead yesterday. Has the investigation already begun? Yes and no. In fact, this crime is so mysterious that I would prefer you to join me down there. Give me half an hour to prepare, Inspector. Take your time. Ελπίζω να μην παίζουμε με τον Watson, αν και θα ήταν και αυτό πολύ ενδιαφέρον. The merry men struck again. What have they done this time? They robbed a powder reserve. I'll meet you at Woodman's Lee, Mr. Holmes.
I should help Mrs. Hudson here. I also have several appointments that I must keep this afternoon. I shall go alone then. Το open είναι casebook. Λοιπόν, τετράγωνο ανοίγουμε το casebook. Task, πάρα πολύ ωραία. Με το Ελένα μπορούμε να πηγαίνουμε δεξιά-αριστερές καρτέλες. Evidence. Hartis, Baker Street. Είναι... Όσοι έχουν διαβάσει τα βιβλία του Doyle, ξέρουν και τις σειρές. Μένουν Baker Street. Το Elementary ήταν το πιο fake που μπορούσαν να κάνουν σε σειρά για το Sherlock Holmes. Echoes, characters, πάρα πολύ ωραία. Inspect Women's League, ωραία. Άρα Έλενα. Investigate the of the Peter case, inspect the crimes in a women's league, select it to where. Οπότε πάμε πρώτα να ντυθούμε. Με το χ επιλέγουμε τα πάντα. Μάλλον δεν είναι αυτό το δωμάτιο. Μάλλον αυτά ήταν τα ρούχα. Άνοιξε το διάολε. Ναι, δεν μπορούμε να πάμε πουθενά, δεν ντυθούμε. Δεν βλέπω πολύ πουθενά άλλου ρούχα εκτός από εδώ. What a mess! What a terrible mess! Σοβαρά. Examine. Τηλεσκόπιο και βλέπουμε μια χοντρή. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ έχουμε... My analysis table. It is useful for my work. Ξέρουμε αυτό, Sherlock, το ξέρουμε. Open door. Για κάποιο λόγο δεν μας βγάζει τα ρούχα. Δεν τους ζαλίσω και πολύ. Να δούμε αν υπάρχουν και άλλα δωμάτια. Υπάρχει και άλλο δωμάτιο, ηλίθεια. Ω ναι. Και αυτά πρέπει να είναι τα ρούχα. Όχι, δεν είναι. Α, αυτό είναι. Morning, sailor suit. Black suit, brown suit. Πάρα πολλά outfits. Θα φορέσουμε καμπαρντίνα όσοι ήθιστε, αλλά δεν μας το βγάζει. Να δούμε τι έχει ξεκλείδωτο. Light suit. Αυτό έχει ξεκλείδωτο. Αυτό έχει. Αυτό. Ο Sherlock φορούσε πάντα καμπαρντίνα, αλλά για κάποιο λόγο μάλλον θα τη βάλει μετά. Μάλλον. Επιλέγουμε brown suit. Όχι, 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 όχι. Grey. Νομίζω είναι το καλύτερο. Το make-up. Α, μπορούμε να τα αλλάξουμε μαλλιά. Ναι. Αυτό είναι το κλασικό καπέλο. Γυαλιά δεν φορούσε ποτέ. Μουστάκι δεν νομίζω να του πάρουμε. Όχι. Cancel.
Ένα από όλα τα task τα έχουμε κάνει. Ωραία. You go along to Peter Kent's house. Mrs. Hudson and I will take care of the mess you've made. Πάμε. Open casebook. Με το δεξί αναλογικό αλλάζουμε τη δεξιά σελίδα. Με το αριστερό αναλογικό απλά κουνάμε το βιβλίο. Αυτά μπορούμε να τα επιλέξουμε με το σταυρούς, με το σταυρό μάλλον. Continue. Mr. Holmes, I'm over here. Come on. It seems that the garden was well maintained. Μάλιστα. Μετά μπορούμε να επιλέξουμε R2. Ωραία. Dialogues the garden field over here. Ωραία. Ναι, μην μου το βγάζεις όμως συνέχεια. Αχά! Continue your attention to find the details that other included overlook. Μια ωραία ενέργεια. Inspector Lestrade, when will you remove my husband's body? It's sacrilegious to leave him here like this. As soon as we can, Mrs. Carey, I assure you. Allow me to introduce you to Mr. Sherlock Holmes. He's a detective. No doubt you've heard of him. I'll wait for you in front of the cabin, Mr. Holmes. My condolences, Mrs. Carey. Thank you, Mr. Holmes. Ωραία. Madam, can you tell me if you saw or heard anything unusual upon the night of the murder? At 2 o'clock in the morning, I heard a terrible scream. I thought nothing of it then. He would scream all the time when he was drunk. Can you please tell me what occurred on the evening of the murder? Well, Peter got drunk in the evening. He was in such a terrible temper. Usually whenever... Στη στιγμή κάνουμε κάτι σαν interrogation. Μ' αρέσει. Μαζεύουμε στοιχεία. Do you remember at what time you found your husband's body? In the morning, at around 7 o'clock, I noticed the cabin door was open. But I didn't go in to take a look, for I knew my husband would not have liked it. At around 10 o'clock, I dared to glance in through the door and... Was your husband accustomed to receiving visitors? Oh, no, I don't think so. I mean, he didn't really have many friends. He lived quite an isolated life here, after his retirement. The garden is very large and well maintained. Do you employ someone to look after it? It is true, there is a lot of work, but my husband took care of it himself. Και προσέχουμε και κάποια πράγματα πάνω της. Είδε τα μάτια. Παιδιά, είναι τέλειο. Είναι τέλειο. Είναι ακριβώς αυτό που περίμενα από Sherlock.
τα γάτια, υπήρχε κάτι με τα γάτια στο Mr. Holmes, όποιος την έχει δει την ταινία. Νομίζω δεν υπάρχει κάτι άλλο. You have indeed suffered a great loss, Mrs. Carey. Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon. Yes. Life with Peter was never easy, but he was still my husband. He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth? Yes, Mr. Holmes. Oh my goodness, how do you know about that? Όλα τα ξέρουμε. Profile of the victim. Όχι. Select the correct answer. You have indeed suffered a great loss, Mrs. Carey. Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon. Yes. Life with Peter was never easy, but he was still my husband. He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth? Yes, Mr. Holmes. Oh my goodness, how do you know about that? Ούτε αυτό! Oh fuck. You have indeed suffered a great... Yes. Ναι, τα είπαμε αυτά. Different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth? Yes, Mr. Holmes. Oh my goodness, how do you know about that? Λοιπόν, αυτό το πατήσαμε. Profile of the victim. Αυτό είναι. Άστα You πια. undertook a pilgrimage to the Cathedral of Santiago de Compostela when you were young. That much is evident from the rosary in your hand. The shortest route for the pilgrim from England to Spain is from Plymouth. I believe that you met Peter Carey as a young sailor there. Το θέμα με το Sherlock Holmes είναι ότι πρέπει να προσέξει τα πάντα. Ό,τι λέει, ό,τι κάνει, τα πάντα. Είναι πάρα πολύ προσεκτικό παιχνίδι. Thank you, madam. Βρήκαμε κάτι. Πάμε λοιπόν. Α, έχει διάφορες δυνατότητες. Και μάλλον θα μας βγάλει κάτι... Peter Carey's body is inside the cabin. We took... Πάμε λοιπόν να δούμε. The door is locked. Wait just a moment, Mr. Holmes, and I'll open it. I locked it yesterday to ensure that no one should enter the cabin and tamper with the evidence. Ah, good thinking. Hello, hello, hello. What is it, Lestrade? It seems to me that someone has tried to force it, Mr. Holmes. Let me see. These scratches are fresh. Oh yes. You're right. Someone tried to force open the door. I swear these scratches were not here yesterday. Now, a mysterious visitor came here last night. Well, he's not the man for the job. This lock is not a difficult one. Perhaps he did not have the right tool. Αν σας δείχνει κακή ανάλυση στο YouTube, πατήστε να αλλάξει η ανάλυση του κάτω στο γρανάζι. Τουλάχιστον εγώ αυτό έκανα. What a terrible way to die. Oh yes. Πάμε να κάνουμε εξάμεν. Weapon fully penetrated the body. The force of the blow was immense. This man is in his 50s, yet he still looks quite strong.
Peter Carey was fully dressed. He was not caught by surprise. It is possible that he knew his murderer. Μισό λεπτό. This wooden handle is plain and solid. This blood is from the pool underneath the dead body. Peter Carey tried to defend himself with this knife, but he did not succeed. JHN are probably the initials of the owner of this notebook. The pattern of the blood stain indicates that the notebook was not lying on the floor prior to the crime, but it was dropped into the pool of blood after the death of Peter Carey. Πολύ ωραία. Έχει κάτι άλλο να δούμε. Open. These abbreviations mean something, but what? Το πήραμε. Peter Carey was impaled to the wall by a whaling harpoon. Είναι μια καινούργια λειτουργία για να μπορούμε να συνδέουμε μάλλον τα γεγονότα. Κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον για τα clues. Someone was here yesterday. They attempted to force the door to gain entry. Someone drank from this glass recently. The initials PC have been crudely burned. A sailor's work. Αυτό το είδαμε. Πολύ ωραία. Rum, a sailor's drink. It seemed that Captain Carey was enjoying a drink before he met his death. Παιδιά, είναι τέλειο. Το παιχνίδι είναι απλά τέλειο. Πολύ ωραία. This place is not covered with dust, like the rest of the shelf. Οπότε κάτι υπήρχε. It was taken from here. It was larger than a book, a box or a small chest, perhaps. Παιδιά, είναι απίστευτο. Εντάξει, κουράζω λίγο η αλήθεια, αλλά πραγματικά είναι απίστευτο. The tooth of a sperm whale, probably from one of Peter Carey's catches. Όπως είπα και πριν, εσείς γράφετε τα σχόλιά σας ή παρατηρήσεις σας για το παιχνίδι. Κάθε τι είναι καλοδεχούμενο. Βλέπω και τα σχόλια και στο YouTube, αλλά και εκτός YouTube.
Λοιπόν... The ship's logs of the Sea Unicorn for the years 1878 to 1884. Peter Carey was her captain. The murder weapon was probably taken from this rack. Ξέρετε, θυμίζουν παλιά παιχνίδια τα οποία έκανες ακριβώς αυτό το πράγμα αλλά χωρίς γραφικά. Peter Carey's boots. They look to be a size 8. Old navigation instruments, nothing interesting. Find a use. Πολύ ωραία. The Sea Unicorn. She was the ship that Peter Carey commanded. Λοιπόν, με το L1 μπορούμε και βλέπουμε αντικείμενα τα οποία υποθέτουμε πως υπήρχαν εκεί. Με το R1 βλέπουμε τοποθεσίες και στοιχεία τα οποία δεν μπορούν να βρουν πολύ και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Κάτι υπάρχει εδώ. Εδώ. Ένας χάρτης. Dundee. Hammerfest. It's a whaling map. Πολύ ωραία. Κάτι δεν έχουμε εξετάσει αρκετά. Όταν κάτι έχουμε τελειώσει την εξέταση, μας το βγάζει πράσινο. Τώρα αυτό είναι ακόμα λευκό, οπότε υπάρχει κάτι το οποίο δεν έχουμε εξετάσει ακόμα. Και πρέπει να είναι... Ωραία. Δεν μας δίνει άλλες λειτουργίες. Και δεν μπορούμε να κατατάξουμε τα δεδομένα. Για να δούμε τριγύρω εδώ. Τίποτα. Οι ραφές δεν λένε κάτι. Αυτό είναι ok. Το αφήνουμε. Ούτε εδώ στο τραπέζι όμως μπορούμε να κάνουμε κάτι. Μάλιστα. Ωραία, φεύγουμε. Τώρα τελειώσαμε. Να θυμάστε ότι πρέπει να παίρνουμε συνεχώς στοιχεία. Ναι, ωραία. Το πήραμε. Πάμε να λύσουμε. What do you think? I think that we are lucky. And why is that? Because of last night's attempted break-in. Oh, you've lost me. It is very probable that whoever came here... Για να κάνουμε ένα τεστ. They tried to force it with a knife blade, but they failed. What will they do? Why, return tonight, when they will be better prepared. Aha! So what do you propose? We shall remain on the outside, near the window, where we stand the best chance of catching sight of our visitor. Well, gentlemen, ready your pistols. We have a long night ahead of us. Πολύ ωραία. Πάμε λίγο να ψάξουμε πως υπάρχει κάτι που δεν έχουμε βρει. Αχα, με το R2 τρέχουμε. Μανταμίτσα έφυγε. Εδώ δεν μπορούμε να πούμε. Το ακούγεται πάρα πολύ καλά γιατί έχω αρκετά ανεβασμένο
το μικρόφωνο της κάμερας, να φανταστείτε η κάμερα από μένα είναι γύρω στα 2 μέτρα μακριά και ακούτε πάρα πολύ καλά τον ήχο. Αν θέλετε να κατεβάσω τον ήχο του μικροφόνου της κάμερας, ούτως ώστε να ακούτε καλύτερα το παιχνίδι, μπορείτε απλά να μου το πείτε, δεν είναι κάτι. Γιατί ακούτε και θόρυβο από τριγύρω, οπότε καταλαβαίνω. Mr. Holmes? Ωραία, γυρνάμε πίσω Baker Street. I am not finished yet. Για να το λέει ο Holmes. Μ' αρέσει πολύ γιατί έχει πράγματα τα οποία μπορεί να μην... Δεν μπορείτε να το καταλάβετε αν το παίξετε πραγματικά. Λοιπόν, με το τετράγωνο όταν επιλέγουμε ένα παίχτη για να κάνουμε investigation μπορούμε να παρατηρήσουμε πράγματα πάνω του. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραία. Exit. Your husband's private papers. Do you know where they are? There was a small tin box near the lounge of the hall. He kept his papers there. It should be somewhere in his cabin. Thank you, madam. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε πάλι στην καμπίνα. Για να ψάξουμε κάποια χαρτιά. Κάτι γίνεται με αυτό το γραφείο και δεν το έχουμε βρει ακόμα. Και με αυτό το καπνό. Ο βλάκας δεν γύρισε τον καπνό. Αχα. This aroma is familiar, but to recognize it, I must construct my associations in one picture. Πάρα πολύ ωραία. Και πώς το κάνουμε αυτό, κύριε? Πρέπει να ενώσουμε τις γραμμές. Μάλλον πρέπει να ενώσουμε την οπτική του. Αυτό μπορεί να είναι έτσι, μπορεί να είναι και έτσι. Τώρα. Τι λες τώρα? Μπορείς να κουνάς τα αντικείμενα. Πίστευτα. Για να δούμε τι μπορούμε να κουνήσουμε. Πρέπει να βάλουμε την πίπα. Αλλά την πίπα και αυτό μπορούμε να κουνήσουμε. Λίγο δεξιά. Μόνο εκεί κουνιέται. Ωραία. Λίγο πιο κάτω. Μισό λεπτό. Εκεί είναι σωστή του θέση. Αυτό επειδή δεν κουνιέται πάνω κάτω, θα πρέπει να βρούμε τη σωστή του θέση και να γίνει η οπτική του τέτοια ώστε να είναι εδώ. Περίπου. Και εσύ θα πας εδώ.
Όχι, δεν θέλω να κάνουμε skip. Αφού το βρήκαμε. Μπορούμε να κουνήσουμε μόνο αυτό, smoking pipe και τίποτα άλλο. Αλλά είδαμε ότι η οπτική του είναι αυτή. Λοιπόν, αυτά δεν είναι ακριβώς τέλειο. Πρέπει να έρθει εδώ. Αυτό να πάει. Δεν είναι ακριβώς τέλειο. Αλλά η θέση του είναι εδώ. Ναι! This is a coarse tobacco, quite strong and very popular among sailors. Examine, τελειώσαμε και αυτό. Και τώρα πρέπει να δούμε κάποια πράγματα τα οποία δεν βλέπουν οι άλλοι. Π.χ. αυτό εδώ. Όχι, δεν είναι κάτι. Εκεί είπαμε το βρήκαμε. Τα βάνια. Ούτε. Ίσως κάποια αντικείμενα που λείπουνε. Ούτε. We need to find a good place for an ambush. Perhaps behind Carey's cabin, near the window. This window is locked from the inside. I do not see any attempt at a break-in. Στο παράθυρο μπορούμε να δούμε. Όχι. Για να δούμε τι γράφετε και στο Facebook. Όχι. Είπε λοιπόν να πάμε πίσω από την καμπίνα. Τώρα έχουμε λίγο. This looks like the perfect hiding place. Και επειδή πάντα ο εγκληματίας γυρίζει στον τόπο του εγκλήματος, μάλλον θα το στήσουμε νέδρα. You can find gameplay or interface by pressing. Ok. Για να δούμε τι θα γίνει. Did you hear that? There's someone there. I'm gonna collar him. I'll be right behind you. Police! I'll be right there. All right, my fine fellow. Who are you and what are you doing here? You're detectives, I suppose. You imagine that I'm connected with the death of Captain Carey. I assure you I'm innocent. Innocent? And what are you doing in his cabin? Και μάλιστα με χάλια χέρια. You came to retrieve what you had lost after killing Peter Carey, but we were here waiting for you.
What is your name? John Hopley Nelligan, but I didn't. Do you deny that you came here yesterday? No, but yes, it's just that I couldn't. I'm tired of this. Off we go to the yard. Tomorrow, I'll see that you're put in front of the judge. What? But you can't. I'm not. It's a terrible mistake. Enough. You can explain all of that to the judge. You're coming with me to the yard. But in light of recent events, it seems evident your coming here was unnecessary. All the same, I'm very grateful to you, Mr. Holmes. You are welcome, Inspector. But please don't be too hard on our young fellow. I would like to question him tomorrow morning. It's... Completed. Οπότε πάμε Scotland Yard. Να σε έβγαλε νέο task. Investigate Peter. Ωραία. Good morning, Mr. Holmes. Can I help you? Good morning, Constable. I would like to speak to the fellow who was arrested at Woodman's Lee last night. Ah, the young man. He's waiting in the interrogation room. You can go straight through. His belongings are held in the evidence room. Thank you. Άντε τώρα να το βρούμε. Τι γράφει? Evidence room. Μια λέει behind, μάλλον είναι αυτό. Όχι, από εδώ φεύγουμε. These are the suspect's belongings. Ωραία. A pocket knife. It was used to force the door of Peter Carey's cabin. A handkerchief with the initials J.H.N. Για να το δούμε λίγο αυτό. Κάτι γράφει. 1883. To my friend from R. Dawson. Dawson. I've seen this name before. Perhaps my archive holds the answer. Πολύ ωραία. The notebook that we found on Peter Carey's cabin floor. These abbreviations mean something, but what? These are the suspects. Ναι. These abbreviations. Μάλλον όχι. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Πολύ ωραία, φεύγουμε. Locked. Νάτος. Για να πρώτα προσέξουμε πρώτα να μάθουμε γι' αυτόν. Καπέλο. Slappy hat. Και δεν μας βγάζει κάτι. Just a moment.
φέρετε καλό. Έλα. Καλά μωρέ. Μισό λεπτό να σου πω. Sorry my fellows. Λοιπόν, both microphone and audio game, ok. Λοιπόν, συνεχίζουμε και ψάχνουμε διάφορα πράγματα για τον τύπα. Για να το προχωρήσουμε λίγο παρακάτω. Ωραία. Ήδη μας βγάζει με χλωμό αυτά που πρέπει να βρούμε, τα οποία θα τα βρούμε, δεν υπάρχει περίπτωση. Τα χέρια που τα είχα προσέξει και εγώ πιο πριν. Οκ. Ότι έχει κάλους. Short sleeves. Κάτι άλλο, κάτι άλλο. Κάτι πρέπει να έχει. Thin neck. Notebook. Does this notebook belong to you? Yes. But where did you find it? I did not know. I thought I'd lost it at the hotel. What do these abbreviations mean? No, I beg you, I can't. If I told you, it would only make things worse. But I will find out eventually, Mr. Milligan. The sea knife was found near Carey's body. Tell me, Mr. Nelligan, did Mr. Carey try to defend himself or to attack you with it? I don't know. I didn't kill anyone. The police seized this valuable ring from you. Whose is it? I didn't steal it from anyone. It has always belonged to me. Victim father jacket, the ring of evidence, snap knife, carries. Ναι ρε, με την πρώτη! As many years ago, you would have been a child then, hardly in any position to receive such an item from a partner. So, Mr. Nelligan, who is the true owner of the ring? The ring is mine. Well kept garden, father jacket, όχι ρε. So, the ring is mine. Το μάτιαξα. Λοιπόν. Ούτε. Πάμε πάλι. Δεν ξέρω αν έχουμε ευκαιρίες. The ring is mine. Gross evidence. Aha! Father jacket. no, Mr. Nelligan. I believe that the ring had belonged to your father. Oh, but how do you know? The jacket you are wearing is made of an expensive fabric that only a man of exceptional wealth could afford.
you do not seem to me to be a rich man, Mr. Nelligan. Furthermore, the garment is ill-fitting. It is quite clear that it belonged to someone else, most probably your father. With your father gone and taking with him the family's wealth, as a little boy you had to find... Μισό λεπτό να δούμε αν μπορούμε να κάνουμε και άλλο zoom στην κάμερα. Αν κάνει άλλο zoom στην κάμερα θα μ' αρέσει απίστευτα. Μισό λεπτό. Παιδιά, κάνει και άλλο zoom, θα πεθάνω. Παιδιά, κάνει και άλλο zoom. Δεν το πιστεύω. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Yourself a manual job, and it was most probably cleaning fish. You cut your hands often while working. I can tell from the scars. I'm speechless, Mr. Holmes. It all happened exactly as you say. Το ξέρω. Well, I will see you soon, young man. Please, let me go. I'm innocent. Πάμε λοιπόν να ταιριάξουμε γεγονότα. Missing planted to wall. Όχι. Μπορεί να ταιριάξουμε τίποτα με κανένα, αλήθεια. I need to stage a reconstruction. I'm sure that Watson will be happy to oblige. What am I doing here? Τίποτα, είσαι άχρηστος. Prepare, τι λέει. Dialogues. Echoes. Prepare for pattern experience. Α! Με το όμικρον γυρνάει και σε first person. Το παιχνίδι όχι απλά είναι απίστευτα ενδιαφέρον. Για κάποιον τουλάχιστον παίζει τέτοιου είδους παιχνίδια. Για κάποιους άλλους θα είναι λίγο βαρετό. Αλλά πιστέψτε με, μόνο βαρετό δεν είναι το παιχνίδι. Γυρίζουμε Baker Street. Deduction λοιπόν. Deduction είναι υποθέσεις. Έτσι, printed to wall. Τα κάνουμε όλα έτσι μια γύρα. Ίσως μας έρθει κάποια ιδέα. Find per leaf will be deductions, red color. Λοιπόν, breaking atoms. Είπαμε δεν κάνει αυτό. Κάναμε ένα deduction επιτυχημένα. Είπαμε πάμε Baker Street. Φύγαμε, πάμε στο Watson. Hello, Watson. A spot of whaling, Watson. Would you care to take part? Are you serious? No, but we do need to clarify what happened on the night of Black Peter's murder. A reenactment then? Is something bothering you? The sailor's knife, Watson. Why was it on the floor? Peter Carey attempted to defend himself? It is possible. But if that is the case, then it alters many things. I don't quite follow you. Tell me, my friend, what is the animal closest to man, morphologically, I mean? Ah, I see what you're getting at, Holmes. You asked me that once before. On the Ripper case, I believe. Do you want to slit some more pigs' throats? No. Goodness for that.
I wish to impale one with a harpoon. Wonderful. Watson, let us pay a visit to our butcher friend in Whitechapel. We require the carcass of a well-fed pig. And the harpoon? One of the harpoons on the wall of Black Peter's cabin should do quite nicely. Αυτό που θέλει να βασανίσει ένα σκοτωμένο, πώς το λένε, ένα σκοτωμένο γουρούνι. Ναι, όντως. Λοιπόν, πρέπει να πάμε Unmansling πρώτα. Ακόμα δεν αρχίζουμε deductions ή να ανοίξουμε. Ανοίξουμε. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, retrieve the book. Αλλά από ό,τι βλέπω, clues, missing box, breaking a tent, behind the wall. Το missing box, breaking a tent, ok. Ούτε με αυτό, τίποτα ακόμα λοιπόν. Ούτε με κανένα από όλα, τίποτα. Πάμε λοιπόν να πάρουμε ένα τύπου ακόντιο. Για να μου το βγάλει να το πατήσω, κάτι γίνεται. Αχα! Πατημασιές. Κάποιος ήταν εδώ. Και πρέπει να δούμε αν είναι όντως. Δεν ταιριάζουν. These footprints appear to be quite large. Θα το χρησιμοποιούμε, παιδιά, συνέχεια το book αυτό. Το παιχνίδι, όπως βλέπετε, θα μας δοκιμάζει συνέχεια και θα μας βοηθάει. Έλα, κάνει το take. Ωραία. Αλλά αυτά που πηγαίνουν είναι περίεργος. Να πηγαίνουν. Μάλλον πουθενά. Ήρθε, περπάτησε και έφυγε. Ή ακολούθησε αυτό το δρόμο. Μόνο με αυτό μπορούμε να το δούμε. Ή να ρωτήσουμε την κυράτσα εδώ. Is this your husband's tobacco pouch? I'm not sure, but he hadn't smoked in a very long time. Thank you, madam. Να σας υποχρέωσες. Είπαμε, βρήκαμε πατημασιές εκεί, αλλά πουθενά αλλού. Πάμε να φύγουμε. Και να πάμε στο butcher. Πάμε να κάνουμε υποθέσεις τώρα. Facebook.
continue. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο το παιχνίδι, έχω ενθουσιαστεί. Well, here we are in the preparation room. I can't say that I like the smell of it much. What do you intend to do? To indulge myself in a little experiment. The challenge of lancing a pig's carcass with a heavy harpoon. A little experiment? Stand aside, Watson. This might be dangerous. I am not well practiced in this exercise, yet. Holmes, you should aim for the mark in order to perform the most reliable test. Εύκολο. Περίπου. Αχα. Και έλεγα ότι είναι εύκολο, Βρίσκουμε το κέντρο και... καμία σχέση. Καμία σχέση. Πάμε ξανά. Μας πάρει ώρα. Είναι αρκετά δύσκολο, μπορώ να πω. Εκτός αν το πλησιάζεις... παραλίγο. Έλα, κέρατο. Holmes, I can't believe it. Did you just miss? Holmes, you should try to... Πάντως... Έλα ρε, το ψιλοπετύχαμε. Όσο συνεχίζω και... Επιτέλους. Όσο συνεχίζω και έριχνα, ανέβαινε το επίπεδο, οπότε ήταν καλό. Throwing a harpoon and pinning a man to a wall requires either exceptional strength and training or diabolical luck. If it was luck, then it was a chance in 1,000 that night. Well, yes. Let us leave now. All right. But before we go, I suppose I'll have to pay for all these carcasses you've happily mangled. Very well, but please hurry. Of course. Deductions. Λοιπόν. Μπορούμε να συνδέσουμε αυτό με αυτό. Ωραία. Το είδαμε αυτό. Lucky throw και τα λοιπά και τα λοιπά. Τι άλλο μπορούμε? Bring attempt. Όχι. Καμία σχέση. Ωραία, πάει αυτό. Και... έχει τίποτα άλλο το οποίο μπορούμε να δούμε? Το βλέπω εδώ. Όχι, φεύγουμε κατευθείαν. Και πάμε... Scotland Yard. Πάμε Scotland Yard. Deductions. Θα κουραστείτε σήμερα να βλέπετε deductions, αλλά δεν έχει κανένα κλου νομίζω το οποίο να μπορούμε να συνδέσουμε, βλέπουμε δηλαδή. Δεν. Τίποτα με τίποτα. Ακόμα. Yet. Απλά πρέπει να το ανοίξουμε για να πατήσουμε τα continue. Είναι απλό. Πάμε να βρούμε τώρα τον τυπά. Επίσης να πούμε ότι για να παίξει Sherlock Holmes θέλει μνήμη. Όχι RAM. Μνήμη. Αφού δεν έκανες τίποτα ρε κέρατο, για να δω. Δεν πάμε Scotland Yard. Είδατε τα λάθη τι κάνουμε. Πρέπει να δούμε. Investigate the murder of Lieutenant John Nissan seems not usual theft. What is whole. Τα complete είναι αυτά που έχουμε από κάτω.
Οπότε, Inspector Lestrade pays the features in Baker Street. Μάλιστα. Baker Street. Αν πατήσουμε δέλτα και όμικρον κατευθείαν, δεν μας το βγάζει, πρέπει να περάσει κάποια ώρα. Γι' αυτό μας βγάζει deductions κτλ. Good gracious, you caught someone. At least now you have a suspect. My analysis table. It is you. Μας τα πες. Το θέμα είναι ότι πρέπει να δουλέψουμε. Brave Toby. The best nose in the British Empire. Τελεσκόπ. Πάλι χοντρή, όλες τις μέρες εκεί είναι αυτή. Α, τα archives που λέγαμε. Μάλιστα. First selected rail opens. Here it is. Με την πρώτη. That's the players. That's the players. But I am still unclear as to what connects him with the murder. It is time to ask him. Τι έχουμε να κάνουμε τώρα? Μπλα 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 μπλα. My archive. I can always consult with it if needed. Letter. My archive. This is where I keep my post. Μάλιστα. My archive. I can always... Άνοιξε το πόρτα. Εδώ δεν έχει κάτι. Make-up. Ο Sherlock Holmes πάντα ήθελε να... πώς να το πω... να μεταμφιέζεται. Ωραία, νομίζω ότι η δουλειά μας εδώ τελείωσε. Good gracious, you caught someone. At least now you have a suspect. Ωχ, Θεέ μου. Λοιπόν, πάμε Σκοτλάν. Να ρωτήσουμε. Κάτι για άσχημη είχε πει. Πάμε να το ρωτήσουμε. Deductions. Retrieve the notebook. Αυτό πάμε το βγάλαμε. Πολύ ωραία. Νομίζω ότι φτάσαμε. Πόσες μέρες έχεις να πληθείς? I have heard the story of Dawson and Nelligan, the West Country bankers. Yes, Joshua Nelligan was my father. I am aware that it had a bad ending. When the bank failed, it ruined half the families of Cornwall, whereupon Joshua Nelligan disappeared. My father was under extraordinary pressure. Dawson had retired. I was only 10 years of age at the time, but it was still old enough to feel the shame that befell our family. My father was convinced that he could pay off all his debts if the creditors gave him time. He set sail for Hammerfest in Norway in his small yacht, just a few days before an arrest warrant was issued. He left my mother a list of the securities he was taking. No word was ever heard from him again. We believe that his vessel went down, taking with it everyone and everything on board. Thank you for the story, Mr. Nelligan. At last, we are making some progress. Άλλη μόνο. Interesting.
Joshua Nelligan and Peter Carey were both at sea in Norway. There is definitely some connection between Peter Carey and Joshua Nelligan's disappearance. Αλλά τι? Ναι. Examine the ship logs. Okay. Φύγαμε. Πάμε Baker Street. Πίσω στη βάση μας. Λοιπόν, για αυτούς που συνδέθηκαν τώρα, παίζουμε το Sherlock Holmes Clues and Punishment επεισόδιο. Το Crimes and Punishment. Αυτό εδώ, ένα τέλειο παιχνίδι, πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ. Πολύ ωραία γραφικά, ωραία ιστορία, ωραίες λειτουργίες, όλα είναι πάρα πολύ ωραία. Ναι. Γυρίσαμε πίσω μπας και βρούμε κάτι πίσω στη βάση μας. Πάμε να δούμε στα archives. Όχι, τίποτα. Όταν δεν βρίσκεις τίποτα πουθενά, γυρνάς στον τόπο του εγκλήματος. So simple. Φτάσαμε. Λοιπόν, γράφτε και εσείς τα σχόλιά σας στο YouTube από όπου και βλέπετε. Τα βλέπω εγώ δεξιά, βλέπετε και εσείς τη φόρμα στο οποίο εμφανίζονται. Πάμε τώρα να δούμε τι σχέση έχει το ένα με το άλλο. Δεν μας λέει τίποτα. Δεν ασχολούμαστε. Για να δούμε πως βλέπουμε εμείς κάτι το οποίο δεν βλέπουν οι άλλοι. Είπαμε για τις πατημασιές. Είδαμε. Πήρανε το πτώμα ή το πήρανε. Who knows what. 1883. That's the one I need. Yeah. This is the crew list of the Sea Unicorn. This is the crew list of the Sea Unicorn. Το είπαμε. Log notes for June. Nothing unusual. Log notes for July. Nothing special. Log notes for August. Log notes for August. These pages have been torn away. Canadian Pacific Railway, CPR, a torn piece from a bond certificate. I have seen this abbreviation somewhere very recently. There are 3 ways of discovering what happened in August of 1883 aboard the Sea Unicorn. The first 2 of these will require speaking with a dead man. The last would be to locate vital witnesses, the sailors involved in this whale hunt campaign. Oh yeah. Ό,τι είπε. Find usual which help to find a crew of Sea Unicorn. Winkings. He should be somewhere at Baker Street. Γυρνάμε πίσω Baker Street. Πώς γυρνάμε? Τετράγωνο, χάρτης, Baker Street. Είναι τόσο γαμάτο το παιχνίδι. Τόσο γαμάτο. Δεν χρειάζεται στην πόρτα να πας για να φύγεις. Σε σχέση με κάποια άλλα τα παιχνίδια που για να κάνεις fast travel έπρεπε δηλαδή να πας σε ένα συγκεκριμένο σημείο όπως ήταν το Witcher το 3. Μάλιστα. Something new, Watson. I have the list of sailors who were aboard the Sea Unicorn. We shall soon learn what happened to Nelligan's father. I have only to find them. Let us hope they are still working at the harbour. I think that if you pretend you're from Scotland Yard... I doubt it, Watson.
And really, I would prefer that all of this remains quiet for now. But I have another solution. I'll call in the specialist. And who might they be? The secret police division of Baker Street. Ah, you mean young Wiggins and his gang? Yes. Believe me, you'll receive more useful assistance from these little urchins than from a dozen yard detectives. Those children are everywhere. They see and hear everything, and they are cunning. All they lack is organization. I'll summon them. How will you do that? There is always a watch beneath our window. I have only to call him. Για αυτούς που δεν καταλαβαίνετε τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή, αν βλέπετε τη σειρά Sherlock, ο Sherlock έχει ένα δίκτυο, ας το πούμε, υπάρχει το δίκτυο των, όχι αδέσποτων, άστεγων, των αστέγων, λοιπόν, στη σειρά. Στο συγκεκριμένο παιχνίδι μιλάει λοιπόν για παιδιά τα οποία είναι ορφανά, αλλά ζουν στους δρόμους και έχουν κάνει ένα δίκτυο πληροφοριών. Πάμε να δούμε λοιπόν τι συμβαίνει. Wiggins, could you come upstairs, please? At your service, Mr. Holmes. Wiggins, I need you to track down certain people for me. I'll give you a list. You can read, can't you? Big Oliver from our gang. He can, because his father is the coachman of a famous lawyer. Fascinating. Here is a list of sailors. Sailors? Easy. Just got to look where the rum and the red lights are. Θέλω να μου ξαναπείτε πάλι αν υπάρχει πρόβλημα με το μικρόφωνο και την έντασή του και θέλετε να το χαμηλώσω για να ακούτε περισσότερο το παιχνίδι. Αυτό. Μπορείτε να το γράψετε στα σχόλια στο YouTube, ούτως ώστε και εγώ να το δω δεξιά, βλέπετε και εσείς τη φόρμα, για να είμαστε όλοι καλά και να γουστάρετε και εσείς το παιχνίδι. Παίζουμε, είπα για ακόμα μια φορά, το Crimes and Punishment Sherlock Holmes. Ένα αρκετά καλό παιχνίδι, όπως ακριβώς το περίμενα. Είναι ακριβώς όπως το περίμενα. Έχασα λίγο τα logs για να δούμε τι υπόθηκε. Πατάμε το τετράγωνο, πηγαίνουμε στα logs. Πήραμε finding use, ωραία. Και έχουμε καινούριο Lestrade might have some new facts about the case. Οπότε γυρνάμε πίσω. Πάμε. Scotland Yard θα είναι. Μάλλον εκεί θα είναι. Περιμένετε και το Assassin's Creed Syndicate, το οποίο θα το παίξουμε και αυτό για να ξεκαθαρίσουμε κάτι εγώ με εσάς και εσείς με μένα. Δεν κάνω τύπου αστεία βίντεο όπως κάνουν άλλοι YouTubers ή το οτιδήποτε άλλο. Κάνω καθαρά να δείτε το παιχνίδι και πώς παίζεται. Αυτό με ενδιαφέρει πιο πολύ και όχι η αστεία του μορφή. Δεν θεωρώ τα βίντεο αυτά ότι είναι αστεία. Για αστεία βίντεο υπάρχουν άλλοι πολύ καλοί YouTubers στην Ελλάδα που μπορείτε να γελάσετε πάρα πολύ. Πολύ ωραία. Αυτό που υποπτεύομαι για το παιχνίδι είναι ότι δεν ασχολείται μόνο με ένα case, αλλά θα έχουμε κι άλλα cases. Και όλα αυτά θα περιπλέκονται και θα έχει κάτι πολύ καλό. He refuses to speak with us, but we'll make him talk. Let us hope so. Oh yes, and one more thing. The constable told me that at the time of his arrest, the fellow was writing a letter. Do you have it? Of course. It's in the evidence room, at your disposal. Admit that for once, Mr. Holmes, Scotland Yard is a step ahead of you, eh? Breathtaking. Evidence room. Πάμε να δούμε τι έχει αυτός. Και είναι, ναι, πρέπει να είναι οι μπότες. Πρέπει να είναι οι μπότες αυτές που πρέπει να εξετάσουμε.
Nothing unusual about it. Ωραία, ελέγξαμε αυτά. Κάτι εδώ δεν έχουμε, έτσι. Τα δάμε αυτά, παρακάτω. Ναι, αλλά μου το βγάζει άσπρο, που σημαίνει ότι κάτι δεν έχουμε ακόμα ελέγξει. Unlined. Ποιο να είναι? Ένα-ένα θα το πάμε. Μάλιστα. Εκτός αν προσέξουμε λίγο τα νουμεράκια. Αχ, 30-17. Όχι. Αυτό. Now we have the proof that Nelligan's papers were indeed here. It seems that they have vanished, however. CPR, Granadian κτλ. Τώρα μπορούμε να κάνουμε deductions. Missing paper, missing box. Πλάκα. Ωραία. Και από ό,τι καταλάβατε, όταν πατάμε το δέλτα για deductions, σημαίνει ότι κάποια πράγματα θα φανερωθούν στη συνέχεια. Δεν ξέρουμε πού και πώς και πότε και τα λοιπά, αλλά θα φανερωθούν. Όχι, όχι. Αυτά εδώ, ας πούμε, κάποια στιγμή θα ενωθούν. Είναι κάτι σαν... ακριβώς αυτό, το βλέπετε νομίζω. Φαίνεται. Κάποια στιγμή θα ενωθούν όλα για να λυθεί το case στο οποίο δουλεύουμε πάνω. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο δεν το έχουν παίξει οι YouTubers στην Ελλάδα καθόλου. Και έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για όποιον ασχολείται με αυτά. Εδώ πρέπει να είναι ο Lestrade. Πάμε interrogation room. Interrogation room είναι εδώ. Και δεν ήταν... γιατί είναι... αυτός είναι. Έτσι. Βάλε το μέσα. Allow me to introduce myself. My name is Sherlock Holmes. I would like to ask you a few questions. I've already told the police that I've nothing to say. And you're not even Precisely. And considering the situation, it might be wise to speak with someone who is, shall we say, rather more neutral. You are a suspect in a murder case. I know. Inspector Lestrade told me. It's ridiculous. Could you at least tell me who you are, and exactly what happened that you should be brought here? My name is Liam Hurtley. That I can tell you. But you're not getting any more than that. Εντάξει, θα τα πεις όλα, θες δεν θες. Λοιπόν, πάμε να γνωρίσουμε τον τύπο. Λοιπόν, ακούτε πίσω, ακούγεται ένα, όχι χρονόμετρο, ναι, ένας δείκτης τέλος πάντων ρολογιού. Αυτός ο δείκτης ρολογιού σημαίνει ότι όλα αυτά που βλέπουμε εμείς και κάνουμε, ο Sherlock τα κάνει μέσα σε μερικά δευτερόλεπτα. Λοιπόν, προσέχουμε κάποια σημεία πάνω του και τέλος. That's all for now. Please escort this suspect for interrogation. Tell me, Mr. Nelligan, what exactly were you hoping to find inside Peter Carey's cabin?
I was trying to find some information about my father. Sharp knife, father jacket, ring evidence, bond. Που κάνει. I assume you had another purpose, to retrieve the bond certificates. Am I correct? Yes. I discovered some time ago that a few of the missing securities had reappeared on the London market. You can imagine my amazement. I spent months trying to find them, and at last I discovered that the original seller had been Captain Peter Carey. These papers, they belong to my family, but I could not find them there. That's all for now. Well, I will see you soon, young man. I'm not saying another word. Θα σου πάρει ο διάολος το κεφάλι. Πάμε σε μένα. Ωραία. Έχουμε νέο αντικείμενο, perform analysis, οπότε θα το πάμε για ανάλυση αυτό. Ωραία. Πάμε Baker Street για να αναλύσουμε αυτό που βρήκαμε. Open deductions. Είπαμε ότι δεν βρήκαμε τίποτα σε αυτό. Αυτό κάνουμε τη σύνδεση. Αυτό και κάτι βρήκαμε. Κάτι βρίσκουμε κυρίες και κύριοι. Κάπου το πάει! Και μείνανε δύο φυσικά, το οποίο δεν κάνουν τίποτα, δηλαδή και πατήσεις αυτό δεν κάνουν. Οπότε γυρνάμε πίσω. Φτάσαμε. I need to prepare a chemical agent that is capable of removing fresh ink. For this purpose, the chemicals from the flasks should be combined in a certain order to perform a chain reaction. First condition, all 7 reagents should be used. Second condition, orange reagent should be the third one in the sequence after the blue reagent. Third condition, colorless reagent should be added after the orange reagent. Μας γάμισες. Ωραία. Βάλαμε αυτό. First condition, all 7 reagents should be used. Second condition, orange reagent should be the third one in the sequence after the blue reagent. Third condition, colorless reagent. Μας γάμισες. Μας I γάμισες. need to prepare a chemical agent. Ναι, μας το πες. Reset. Για τα κάναμε μπουρδέλο. Λοιπόν, πρέπει λέει να ανακατευθούν όλα. Αλλά First condition, all 7 όλα θα χρησιμοποιηθούν. Το πορτοκαλί θα είναι το τρίτο. Στη συνέχεια μετά το μπλε. Οπότε έχουμε μπλε, πορτοκαλί και το άπλωμο. Οπότε το πράσινο θα μπει πρώτο. Μπλε. Βάλ' του. Κι άλλο μπλε. Για να γίνει πιο μπλε. Πορτοκαλί. Κι άλλο πορτοκαλί. No, something isn't right. I need to start the reaction from the beginning again. Ωραία. Θα το κάνουμε, δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, είναι πράσινο, μπλε, πορτοκαλί, άχρωμο. Μπλε.
Σωστά. Άντε να δούμε αυτό. No, something isn't right. I need to start the reaction from the beginning again. Λοιπόν, θα κοιτάξουμε πάλι το μαραφέτη. First condition. All 7 reagents should be used. Second condition. Μπλε. Orange reagent should be the third one in the sequence after the blue reagent. Third condition. Colorless reagent should be added after the orange reagent. Έχουμε μπλε. Βάζουμε το μπλε. Μετά το πορτοκαλί. Μετά το άχρωμο. Μετά το πράσινο. No, something isn't right. I need to start the reaction from the beginning again. Θα τα καταφέρουμε αυτή τη φορά. Λοιπόν, αν βάλουμε πορτοκαλί και άχρωμα. I need to prepare a chemical. Ναι, μας το έπεσε. Μετά θα βάλουμε το μπλε. Και μετά το πράσινο. Πουτάνα, θα τα κάνουμε όλα. Βάλε στο τέλος ένα πορτοκαλί. Βάλε και ένα άχρωμο, γιατί μπορούμε. No, something isn't right. I need to start the reaction. First condition. All 7 reagents should be used. Second condition. Orange reagent should be the third one in the sequence after the blue reagent. Third condition. Colorless reagent. Μάλιστα. Λοιπόν, διαλυματάκι και επανερχόμαστε.
Λοιπόν, επανήλθαμε. Λοιπόν. 7 reagents should be used. Second condition. Orange reagent should be the third one in the sequence after the blue reagent. Third condition. Colorless reagent should be added after the orange reagent. Ναι. Για να καταλάβω. Μπλε. Μπλε. Πορτοκαλί. Πορτοκαλί. No, something isn't right. I need to start the reaction from the beginning. Fuck. Λοιπόν, πάμε πάλι. Παιδιά, αν έχετε δει, αν ξέρετε το συνδυασμό αυτό, παρακαλώ γράψτε το στα comments εδώ στο YouTube για να μπορέσουμε να τη λύσουμε αυτή τη μαλακία επιτέλους. Ναι, μπες και εσύ. Μπλε, μπλε. Πορτοκαλί. Και αυτό. No, something isn't right. I need to start the reaction from the beginning again. Αν πατήσουμε skip, τι θα γίνει? Do you really want to skip? Yes. Did you ask her to give them, but I beg you to reconsider. You know, remember those. Ωραία. It's for me. The letter side from here and motion success recovered after the camera proceeds. Βεβαίως. All boot size 9.5. Λοιπόν, εγώ λέω να πάμε να τεστάρουμε λίγο τις μπότες. A new suspect, but this one refuses to talk. Έτσι κι αλλιώς λίγο θα το κλείσουμε το streaming, γιατί έχουμε εκπομπή στις 8 και πρέπει να φύγουμε από νωρίς για να μπορέσουμε να προετοιμαστούμε κατάλληλα και να υποδεχτούμε τους 2002 GR στο στούντιο. Μπορείτε να την παρακολουθήσετε την εκπομπή μέσω του Driver FM, θα την καταγράψουμε με κάμερα και θα ανεβεί στο YouTube κάποια στιγμή μέσα από το Κυριακό, ελπίζω. Για να δούμε. Τσακ. Οπότε εσύ δεν έκανες μπινέ. Actions. Harry full footprints, Liam letter. Όχι! Όχι! Ναι. Πάει και αυτό. Και πάμε Scotland Yard να μιλήσουμε στον Γκέφτε. Περίμενε. Ούτε. Τετράγωνα. Συγγνώμη. Πλέον στο PlayStation 4 δεν υπάρχει Start και Select, δυστυχώς. Αλλά υπάρχει το patch το οποίο μπορεί να χρησιμεύσει σε πολλά ωραία πράγματα. Detections δεν μπορούμε να κάνουμε ακόμα, δεν έχουμε βρει κάτι καινούριο. Δηλαδή πώς μπορεί το γράμμα με το ότι ο Peter Kelly δεν είναι smoker δεν κολλάει. Δεν θέλει σκέψη το παιχνίδι. Θα τα βρούμε, δεν είναι τίποτα. Πάμε λοιπόν στο βλάκα.
Please escort this suspect for interrogation. Όλα τα έχουμε βρει σε αυτόν, δεν χρειαζόμαστε κάτι. Ωραία. Tell me, Mr. Hurtley, what were you doing at Woodman's Lee? Woodman's Lee? I've never been there. Χούλε ψέματα ρε. Welcome garden, boot don't match, tobacco, pounds, Hurley boot match. The second pair of boots that you had with you when you were arrested perfectly match the footprints found near the cabin where Peter Carey was murdered. Footprints? That's your proof? How many men have boots like mine? That doesn't make me a murderer. Νομίζεις? Now that your presence at Woodman's Lee has been proven, would you care to explain it? I don't remember. What would I be doing there anyway? Σου πω εγώ τι θα κάνεις εκεί. Welcome garden. Όχι. Now that your presence at Woodman's Ναι, εντάξει. would you care to explain it? I don't remember. What would I be doing there anyway? Τι θα έκανες? Gardener. Because you are the gardener at Woodman's Lee. I'm not. How did you... I observed your hands. They told me that you work with the earth. Small fragments of plants snagged to your trousers indicate that you were mowing very recently. But the most obvious clue presented itself in the bird embroidered on your handkerchief. A crested tit, if I'm not mistaken. All right, you got me. Yes, I am a gardener, and I went there to get my tools. So tell me, Mr. Hurtley, what did you hide? Hide? What are you talking about? Έλα στα αυτά. Θα τα πεις όλα. Θα λέει letter. Έτσι, με την πρώτη. I did as you asked and hid them well. Should I continue? My letter? But the ink? That's impossible. A touch of chemistry, nothing special. Well, you're a smart one, but it's nothing. If you want to know, I was referring to my tools. It was to do with my work, see? I will check that, Mr. Hurtley. Έτσι. That's all for now. Hurtley's stories are false leads, but now I know one thing for certain. I must examine the site where the garden tools are kept at Woodman's Lee. Λοιπόν, και κάπου εδώ θα τερματίσουμε το streaming. Θα δώσουμε ραντεβού σίγουρα για αύριο το μεσημεράκι, όπου θα παίξουμε αυτό που θα πείτε εσείς στα comments, είτε το Assassin's Creed, να το αρχίσουμε σιγά σιγά γι' αυτό, ή θα συνεχίσουμε το Sherlock Holmes. Ευχαριστώ πάρα πολύ που βλέπατε το live streaming. Από μένα τώρα θα τα πούμε στις 8 ακριβώς, στην εκπομπή χωρίς εκτόσεις. Θα έχουμε καλεσμένους στους 2002GR, όπου εκεί θα ακούσετε και θα δείτε στη συνέχεια, γιατί θα ανεβεί και στο YouTube η συνέντευξη, θα ακούσετε και θα δείτε πολλά. Ήμουν ο Θανάσης Ευξήτης, ευχαριστώ που στηρίζετε αυτό που κάνω εγώ για πλάκα και όχι για views. Η αλήθεια είναι ότι συνηθίζουμε στο YouTube να βλέπουμε YouTubers που κάνουν πλάκα με τα παιχνίδια. Λίγοι είναι αυτοί που κάνουν walkthroughs. Δεν θέλω να κάνω κάποιο walkthroughs, απλά θέλω να παίξουμε παρέα το παιχνίδι και να περάσουμε όλοι καλά. Αυτός είναι ο στόχος μου. Δεν είμαι των views, αλλά το βάζω στο YouTube για να μπορούμε να παίζουμε και να βλέπετε όλοι μαζί. Όσοι έχουν PlayStation 4 και έχουν κάμερες και τέτοια μπορούν να μπουν και εκείνοι να συζητάμε και το ένα και το άλλο, όλοι εκφρόζονται. Από μένα θα τα πούμε σίγουρα αύριο για το YouTube, όπου θα παίξουμε αυτό που θα πείτε εσείς στα comments, ή το Assassin's Creed το CDK, το οποίο είναι φρεσκότατο κυρίες και κύριοι, φρεσκότατο, το πήραμε σήμερα στην τιμή των 69 ευρώ περίπου, και μεταχειρισμένο πήρα
το Sherlock Holmes, Crime and Punishment. Το πήρα μεταχειρισμένο διότι δεν είχε κάποιο exclusive μέσα για να παίξεις κάποιο κωδικό ή κάτι τέτοιο. Και τα μεταχειρισμένα, τουλάχιστον από εκεί που τα παίρνω εγώ, είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση και πάρα πολύ καλή τιμή, στα 29 ευρώ. 29 ευρώ, 30 πείτε. Λοιπόν, φιλιά στα μουτραμάκες, γεια χαρά και ευχαριστώ πάρα πολύ.